meniń maqtanıshım. Óz aldına bayraǵı bar, óz aldına gimni bar. Bul meniń maqtanıshım, ana jurtım Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaqstan ırımı, tilge baylıq, maqtanıshım, maqtanıwıma da ılayıq. Ózine tartadı, gúllenip baradı kúnnen-kúnge Qaraqalpaqstanım meniń zor. Paytaxtım zor, Nókis qalam, sulıw dalam. Shıqqım kelmes sırt ellerge, Qaraqalpaqstanımdaǵıday demlerge de jetpeydi Nókis qalam, sulıw dalam. Kindik qanım tamǵan jerim Qaraqalpaqstan. Batır urıwlar, insan sulıwlar, qaraqalpaqta maqtanıshım Qaraqalpaqstan. Úlken shayırlar, kúshli batırlar, qaraqalpaqta maqtanıshım Qaraqalpaqstan. Tınıshlıq elim, tuwılǵan jerim, ana jurtım Qaraqalpaqstan. Tınıshlıq elim, qaraqalpaq milletim, talantları kúshli, kúlkige bay, maqtaǵanday maqtanıshlı qaraqalpaǵım. Meniń ashıq aspanım, meniń túnleri jarıq, gúllengen jerim meniń. Júrgim keledi jayaw, ján-jaq gúldey, kóp jer saya. Maqtanıshlı, maqtanaman, qaraqalpaqpan. Kóp eller sulıw jetpeydi Nókis qalam, sulıw dalam. Kindik qanım tamǵan jerim Qaraqalpaqstan. Batır urıwlar, insan sulıwlar, qaraqalpaqta maqtanıshım Qaraqalpaqstan. Úlken shayırlar, kúshli batırlar, qaraqalpaqta maqtanıshım Qaraqalpaqstan. Jelbiregen bayraǵı joqarıda bes qala, baxıtqa toladı bul jer ele, zor boladı, gúllenedi ele Qaraqalpaqstan. Gúllenedi Qaraqalpaqstan. Gúllenedi Qaraqalpaqstan. Meniń maqtanıshım, óz aldına bayraǵı bar, óz aldına gimni bar. Bul meniń maqtanıshım, ana jurtım Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaqstan ırımı, tilge baylıq, maqtanıshım, maqtanıwıma da ılayıq. Ózine tartadı, gúllenip baradı kúnnen-kúnge Qaraqalpaqstanım meniń zor. Paytaxtım zor, Nókis qalam, sulıw dalam. Shıqqım kelmes sırt ellerge, Qaraqalpaqstanımdaǵıday demlerge de jetpeydi Nókis qalam, sulıw dalam. Kindik qanım tamǵan jerim Qaraqalpaqstan. Batır urıwlar, insan sulıwlar, qaraqalpaqta maqtanıshım Qaraqalpaqstan. Úlken shayırlar, kúshli batırlar, qaraqalpaqta maqtanıshım Qaraqalpaqstan. Tınıshlıq elim, tuwılǵan jerim, ana jurtım Qaraqalpaqstan. Tınıshlıq elim, qaraqalpaq milletim, talantları kúshli, kúlkige bay, maqtaǵanday maqtanıshlı qaraqalpaǵım. Meniń ashıq aspanım, meniń túnleri jarıq, gúllengen jerim meniń. Júrgiń keledi jayaw, ján-jaq gúldey, kóp jer saya. Maqtanıshlı, maqtanaman, qaraqalpaqpan. Kóp eller sulıw jetpeydi, Nókis qalam, sulıw dalam. Kindik qanım tamǵan jerim, Qaraqalpaqstan. Batır arıwlar, insan sulıwlar, Qaraqalpaqta. Maqtanıshım Qaraqalpaqstan, úlken shayırlar, kúshli batırlar, Qaraqalpaqta. Maqtanıshım Qaraqalpaqstan. Jelbiregen bayraǵı joqarıda bes qala, baxıtqa toladı bul jer ele, zor boladı. Gúllenedi ele Qaraqalpaqstan. Gúllenedi Qaraqalpaqstan. Gúllenedi Qaraqalpaqstan. Boldı, boldı. Yaqshı. Ne boldı? Ábdir. RPǵa lobby ma, qalay? Búgin уже 12de óshemen. Erteń tańda joq boladı, короче. The time has come, so seal your fate. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Bárshege, bárshege assalawma áleykum, aǵayinler, amansızlar ma? Usılar menen kórip turǵan jáne quwanıshlıman. Búgin basladıq. Kesh basladıq, jeke túrli bolsın. PUBG biziń házirde bayaǵı birinshi jumısım bar edi. Házirde ekinshi jumısıma aylanıp qaldı, ras. Al, kettik, match basayıq. Tak. Tak, tak, tak. Уже men barlıq jaǵınan tayınman. Usı jerge keteyik. Tayınbız ba, jege? Jegejanlar. Strim qılıp otırajaqpan ǵoy. Tak, tayınman ǵoy. Al, tak. Assalawma áleykum. Kettik, 50 layk qılayıq usına, ya? Matchtı baslap, ulıwma sizlerden, sizler menen toqtawsız match jiberiwge háreket etemen. Házir 42 layk. 18 aǵayin qarap otırıppız, ishinen давайте 50 layk qılıp поддержка qılıp jibereyik. Strim, men sizlerden постоянно iltimas etip soraytın sebebi, strim basınan aktiv bolsa, jaqsı tásir etedi. 43. Ну, dawısım barıp turıptı, ya? Jekechalar, jekechalar ǵoy. Qaytpaysızlar ǵoy, sizler. 44. Usını 50 qılayıq. Kettik, сразу match baslay beremiz. Birinshi karta Erangel, odan keyin Miramar, Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Kettik, búgin neshe karta oynay alamız? Barlıǵı sizlerge baylanıslı, jege. Qansha karta oynaytınımız. Assalawma áleykum bárshege. A tak, men полностью jayǵastım. Tak, oybay. 47, eba. Sodan keyin soramaysız ba? Ya, ya, uyıqlap qalmayman, jeke. Men uyıqlap boldım. Uyıqlap boldım. Uyıqlamayman. Sóz beremen. Kettik. Neshe match oynaymız? Dilbat aǵa, qatırsa dayı dese, ózimizdiń til bar ǵoy. Assalawma áleykum. Boldı, boldı, uyıqlamaymız. Aytıp atırman ǵoy, barlıǵı sizlerge baylanıslı dep. Qollap otırsańızlar, ózgerisler kóp boladı bizlerde. Какой-то laykti tıń-tıń-tıń etip basasızlar ǵoy maǵan. Assalawma áleykum. Ajaq, ne qılamız? Полный прак. Полный прак до конца. 51 layk pa? Boldı. Layk penen awzıma urıp atsızlar ǵoy. Mine. Нормально, да? Нормально. Boldı ǵoy. Boldı, boldı. Sharshamań taǵı. Eba. Полный прак до конца. 51 layk pa? Boldı. Layk. Полный прак 100, 200 layk bolsa, tegi. Tilep alayın dep tursızlar. 200 layk и полный прак. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. O, Redbak, kóke, qalay? Qalay, amansızlar ma? Amansızlar. Assalawma áleykum. Temanı ózgertip sóyleyik bul strimde, jigitler. Всем привет. Kóp bolsa orıssha sóylep atqan shıǵarsızlar, basqa qaraslar. Привет. Kirip keldik ǵoy endi amandasıp. Mınaw jege Ceza, qaraqalpaq, mınaw Cezalı, mınaw Aveno degen. Házir hesh kim tanımaydı. Utenov, Aldınan hesh kim tanımaydı dep. Pish pish degen. Pıshıq. Pish pish tanıysızlar ǵoy jege, á? Sen biziń avatardı kórset. Aldınǵı smoker. E, sen уже ózlestirip. Tanıdıńlar ma jege? Mınaw pish pish. Avatarkını Sen avatarkını kórsetse, boldı, sol qaldı endi. Boldı. Boldı sol. Ya, birew bar edi, taslamay turıppan. Erteń. Ya, Aveno degen tanımaydı degenmen jege. Короче, Ilham degen ǵoy, aldın ózimizdegi Hamperlerdegi. Ókpelep qalǵan shıǵarsıń, á? Kim ol Ilham degen? Mınanday qılıp kireyin, mınanday qılıp kireyin, qoy tur, qoy tur, qoy tur, qoy tur. Qanday, qanday? Birew bar edi, taslamay turıppan. Ya, Aveno degen. Óshe, ay, óshe. Stream snayper bar, kórdiń be? Qanday ba? Avenodıń túrin hám kórsetip jiber deydi ba strimde? Ótkende kórsetti, ótkende kórsetti. Ózi de jiber mınaw. Mınaw, mınaw kartinka emes, jege, mınaw kartinka emes, montaj emes, mınaw ózi. Qızı joq. Saw bol, saw bol, saw bol, saw bol. Boldı ǵoy. Basqa zat aytpay-aq qoyayın. Kórdińler ǵoy, á? Lichkada sóylesemiz deydi. Lichkada sóylesemiz deydi. Lichkasın beremen de. Короче, Xurza da házir birinshi márte kire almaytın shıǵar. Al, Murmur da keldi. Zor boldı, áwmetińizdi bersin. Всем привет. Привет, привет. Qalay, Peri? Biziń qollar óz júr ǵoy. Qalay? Jaqsı. Qalaysıń, Murmur? Murmur, Streamda orıssha emes, qaraqalpaqsha sóyleymiz. Zoopark. 9-da baslanatın. 9 boldı ma? Men de saǵat 9. Точно sezip qalaman. Men de saǵat 9. Men de saǵat 9. Sonday ma? Sen qaysı eldeseń onda? Kútip, uyıqlap qalay dep atırmız ǵoy. Men de saǵat 9. Kettik, á? Baslayıq onda. Baslayıq. Baslayıq ǵoy. Kettik, at, Ómet. Задержка bar ma dedi me? Задержкası bar. Kettik, kettik, jege baslayıq qáne. Men de saǵat 9. Men ózime saǵatım, ózime tuwrılap qoyıppan. Ashajaqpan jege. Shaqırıp boldı ǵoy. Oy. O. Обычный kartadan oynay beremiz ǵoy jege. Men sizlerge Erangel ashıp beremen. Mında. Mında. Kettik. Ashtım jege matchtı. Mına jaqtan mınanday. Atak men jayǵastım mine. 730, 52, 38. Frak, birinshi match. Erangel. Haydi. 730, 52, 38, parol 1, start, 22, 38. Kópinshi Erangel. 730, 52, 38. Áwmet bárshege. Layk ushın raxmet. Ya, IDdi tırısıldatıp qoyıp taslap qoydım. Tırs, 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 tırs. Tak. Kirdik pe? Уже 44. Má. Давайте, birinshi match, Erangel, 730, 52, 38. Tak. Уже ma? Davay, davay, qaldıńlar, jege. Уже 59 игрок. 130, 52, 38. Tamam. Tolsaq boldı, kete beremiz al. Kire, bratishka. 185, qayaqtan kelip atırsızlar? Túsinbey atırman. Davayte, laykti gúmbirletip basıp taslayıq, qáne. 95. Má, kettik, уже start. Let's go. Короче, qasqa. Adam kerek, close fightqa. Jaqsı, snayperlikti ózime qoyman. Молодец, kóremiz qáne, Silvanos. Серьёзно? Bá. Shaqırıp jiberiń, brat. Men shaqıra almayman ǵoy. Shaqıra almayman ǵoy. Jege 94 mınaw. Matchtı baslawımız kerek. Úlgerdiń be ne, Farid, bratan? Tak. O. 100. 22:38-de dep start, no ele oǵan 6 saat, 6 minut bar ele. Onda baslaymız al. Al, ne deymiz? Jeke. Usı match Erangel, no odan keyingi matchqa SMLler. Soǵan shekem qollap otıramız, ya. Keyingi match Miramar kartası. Let's go. Bárshege áwmet. Bárshege áwmet. Kettik. Eba, qaraqalpaq sıyla, jeke. Davay. Так, jeke, match zapisi baslandı. Men tolıq itibarımdı matchqa qarataman. Men sizler menen birge Rigba. Sizler oynaysızlar. Men qarap, baqlap, sizlerdiń oyınıńızdı alıp beriwge háreket etemen. Bul Tumaris, Evil Boy, Kings Power igroka. Mark minus. Magazinde Mad Flag, Tajenov, úshinshi komanda, Respect, Beka, Kings Power igrokları bar, 11-shi. Ha? 11-shi komanda. Tak. Kafras. Eba. Christ. Tajenov, TWG, mına 13-shi komanda, úshinshi komanda, 16-shı komandalar bar bul jerde. A, biraz ǵana shayqasıp qoyayın turıptı. Mına kóz Familyden fight. Neler bolıptı? Farik qırıp atır ǵoy. Aha, bul chatta shıǵıp atqan, kill chatta shıǵıp atqan igroklarımız. Olardı qoymawımız kerek. Itibardan shette. Tajen. Kishkene kamera. Oy, Tajen. No. Rays tárepinen. Beka. Eh, nok. Aha. Boldı, boldı. Rays, aqırǵı igrok, Rays. Beka. Beka da altı kill. Eba. Jaqsı, shúkir. Что там, amansızlar ma? Hichjo kimsiń? Respect. Back. Al. Suwǵa oyın kóremiz be? Roystıń art jaǵında TWG komandası igroklar bar. 13-shi komanda. Ya, shıydı. 19 komanda igrok kartamızda. Eba, right. Ótin ayırdı. Qorqıp turman. Men basqa jaqqa qarap turman, Murat. Beka, respect, like. Qaysı aqır игрок? Beka. Oy, assalawma áleykum. E, boldı, boldı. Ya, umıtıp keteyin dep turman ǵoy. Kompyuterde ma? Biraz aqsham shıqtı. Qoysam. Respekt. Beka. Beka házirde, maǵlıwmat ushın kórseńiz boladı. Altı kill. Biraq nok. Al. Даже minus boldı. Layk. Awa da, bratan, umıtpayman ǵoy. Bitta esime túsirip jiber degenim edi ǵoy. 17 komanda, 44 игрок, Matflag, No Back, Akajinov, Batxan, barlıq minus, al Matflag uyıqlap atır edi. Как будто men aljasıp turǵandayman, ya? Al. Игрoklarımız ne boldı? Ne boldı? Ay, tak, kill, tak, king. Aha. Bratvaga matchın qalay umıtaman men? Keyingi match Miramar kartası, tayınlap atsańızlar boladı. Men Nukus Family'niń faytların kórsete almadım. Ceza Qaraqalpaq dedi. Ceza Qaraqalpaq kim dep? Eva. Tak. Ceza Lap penen Ceza Qaraqalpaq qaptı esine edi. Чисто taza. 13:37. Bar. Bizde kimlerden sulıw oyın kóriwimiz múmkin? Miyrambek. Qudayberdi. Tak. Pish-pish, mor-mor, qayaqta? Brat, Lipovkada kim bar? Lipovka? Kóremiz házir. Tak. Ceza, Ceza keldi. Нихуя себе. GKK. Ne bolıp ketti? Eh, Ceza minus bolıp qaldı. Aka, qaraqalpaqpan men. Boldı, qaraqalpaqpan dep прям aytsa. Betine ayt, qaraqalpaqpan dep. Degen bul jerde Next Alpha, Doni, Macho, Barbi, ну, Barbi nok. Jaqsı oynaydı, jeke qız bolıwǵa sebep. Ádilbek, Ádilbek, Miyrambek, oyınnıń qızıwı endi aldında. Oy, biz de qalay umıtıp kete beremiz? Kier, Karakalpak, Nukus Family. Mine. Assalawma áleykum, baǵanalar. Bizler qalay, ey? Tak. Rembo nok. Oy, Arman nok bul jaqtan. Beka, Anton ne istep beredi? Ekinshi komanda. Kayfarik te тоже nok. Eki nok. Anton aylanıwda. Anton. Eba. Wa, Rembo. Plavnoǵa sizler qoyasızlar, men plavno qoymayman nege. Tak. Bizlerde Farik, kim jetispey turıptı dep qoyam. Farik qap qoyıptı ǵoy. Mına jaqta bir-birine shans berip atqan sıyaqlı. Para berip atır deydi ǵoy. Boksta klinchke kiredi ǵoy, sonday zat bolıp turıptı ǵoy mına jaqta. Sharshadım, shıǵarıp alayın degendey. Tak. Bul jaqta Rembo, Nursayid, bul jaqta Farik. Amanlasqan kóre almadım sonda, qalay? Ha, Beka ma? Oy, mashinası menen qosa ushıp ketti. Zato aman. Ey, Nursayid, Farikti qalay, ne boldı? Farik, bratan. Boladı, boladı, nege oynasasıń? Men plavno qoysam, mınanday sulıw grafikanı alıp bere almayman sizlerge. Turasızlar, ya? Tak. Jáne. Nukus Family, Nukus Esport. Barlıǵı sol jaqta júrgen. NKS dese, miyim aylanıp ketedi. Qaysı NKS dep hayran qalasızlar ǵoy. Bári NKS qoyıp alǵan. Báribir. Sol ornına qozǵalmaptı bul komanda. Tak. Ex. Báribir. Mına bul jaqta Macho, Alfa, báribir jaqsı. Bul jaqta Frutella. Frutella jaman oynaydı al. Abaylaytın igrok. Jeke kartanı bılay ózgertken gezde ne qıladı? Itibar bermeńler. Bul любой время, любой strimde bar, любой strimde mınday maksimalnıy grafika, это saya bul, ну, grafika qanshelli tınıq alıp berilgeni ushın, bir grafikadan basqa grafika alıp ótken gezde, máselen, basqa adamnan alıp ótken gezde grafikaǵa salmaq túsedi. Sodan keyin solay boladı. Любой strimde alıp ótken gezde bayqamay qaladı. Любой strimerdiń usınday turnirde bayqasańızlar boladı. Любой dep atırman ǵoy jeke. Короче, bul jaqta Macho, Alfa чисто bir mestoda qadalıp, mesto ózlerine ekenin kórsetip atırıptı. Kardinal, Mumiya. Bul jaqta kim? FPS igrokları Milda, tómen jaǵında. 13:37, oyınǵa aytqan sıyaqlı, Fury menen birge. Al, Makaka, Shamshet, Ádilbek, Miyrambek, Aha. Macho, чё там, GKK? Ne bolıp ketti? Tak. Isko. PUBG Mobile sizden prag oynaydı. A, hámmesi prag oynaydı ǵoy. Tak, Isko. Men asıqpawım kerek. Короче, sizlerge mına quwadı ma? Qoy, sheship bir sonı, men yaqlashaman. Qaysı klan? Любой klanǵa набор bar. Sizler oynayman degen klannıń любойına набор bar. GG, macho. Assalawma áleykum. Boldı. Kiar, Qaraqalpaq, Rembo. Jańa ǵana Nókis Familyde jeńgen komandam. Mashina bulardiki. Qaydan aldım deseńizler boladı. Barıp. Ya, odan keyin bizde jeke umıtıp baratqan ekenmen. Odan keyin bizde eń arzan, eń tez, eń berekeli UCler bizde. Смело adaspay xabarlassańızlar boladı. Rembo. Что там? Bulardıń qarsılası kim? Ne, kiyatırıptı ǵoy, áste aqırın 17-komanda. Orıssha aytqanda Rembo. Atına qarap bilip tursız ǵoy, Rembo jeke. DBS uslap alǵan. Birewi M416. Kim bu? Ruslan, Geroy, Shamshet, Miyrambek. Jatıstı qara. Eba. Bul jaqta Makaka. Strach penen birge. Ey, Makaka, uyıqlama. 17-komanda тоже. EPS, 24-komanda. L, EPS, Silvanov, ну, oy, ne bolıp ketti? Что за mınaw, e? Qanday зажим mınaw? Qanday зажим mınaw? Eba. Usıdan keyin karta Miramar jeke tartıp, joq la, tartıp tayarlap otırsańızlar boladı. L, nok. Beka. Ne islep beredi? Komandasın qurǵızadı. Strach. Jaman oynap turıptı. Úsh kill уже. Sonda úsh kill jazıp qoyıptı. Tak, sizlerge usınday kadrlar jáne usınıwǵa men tayın. Jigitlerimiz, zonada tek GR Qaraqalpaq, GGK igrokları bar bolǵanı. Kings Power. Tek ǵana biyiklikten, tek ǵana azǵana ǵana asırılǵan. Jeke oraq balalar turadılar bar ma? Nókiste? Jańalıqlar sizler ushın. Jaqsı match bolsın. Aytam. Oraq balalarda turadılar bar ma? Eba, mumiya. Tak. Mumiya. Ne isteyjaq, e? Óletin jerine keldiń-aw. Áje komandalasların joqarıǵa shaqırıwda. Mumiya bul. Qarap turǵan jerinen kórinis. Bu jerde joqarıda kúte me eken? Ну, Ájel уже тоже biyiklikke kóterilip boldı. Izinen Berdaq, Isko, Kit dey me? Sen barıw da. Bul тоже Asılbek. Sulıw mashinasınan túskisi kelmeydi. Qızlar sındırılmay júriwde. Ha, bul Islam mashinası bolsa kerek. Ketken jer bar. Ya, Giro Karmas mında. GR Karakalpak. Apparat baslamasa tura almaytın komandamız ǵoy. Rembo. Kishkene kameradan kórsetip atırǵan igrok Shamshet. Ну. Ruslan Geroydı turǵızıwda. MVP. Ну, Shamshet nok, Rembo tárepinen. Nursaid Geroydı nok qılıwda. Izbe-izlikte 17-komanda. Jabılıp ketedi me? Kóremiz, Rembo. Ruslan. Ey, Ruslan basıp qaldı. Уже turǵızıp aldı. Joq, Nursaid уже jabılıp ketti. Eba. Rembo menen birge. Aha, kartamızda. Strach. Strach zonaǵa. Zona ortasına jarıp kiriwde. Saatım 10 boldı ma? Awa, 10 boldı biziń saat. Eba. Tesip kireyin dep turıptı ǵoy. Alıp beriwge успеть etpedim, но уже jabılıp ketti, keyin Ulan ele. Ruslan toqtamastan júgiriwde. Sebebi zonaǵa 90 metr ǵana qaldı. Geroy, Shamshet, tórt kill. Aha. Sol. Ulan ele. Qanshası turatınlar bar ma deydi. Kóp awqat jediń be, dawısıń qattı shıqtı. Búgin basqasha awqat jedim. Ruslan. Ruslan boldı. Kesh jarıq. Al, Tebaev, kelińler. Ruslan, a, Ulan ele, ne istep atırsıń sen? Ulan ele, ne istep atırsıń? Úsh komanda, toǵız igrok, kórip tursızlar. Hár komandada úsh igroktan. Isko, Berdaq. Ulan ele, Ájel minus. Mine. Keń awız degen fayt. Barbi, skovorodka menen oqlar qaytarıwda. Barbi ǵana qaldı bul komandadan. Eba. Ruslan. Ne istep tasladıń? Atamurat Absattarov, ne qılayın dep ediń? Iya, Ájel bar eken. Ulan ele, Berdaq, Ájel, Isko. Tak, tórtke eki. Oy, Ulan ele, nok. Bes kill, ne? Berdaq, Ájel. Juwırıwdan sharshamaytuǵın Ruslan. Shamshet. Давить etiwge tırısıp atqan igrogımız. Bir dana bolsa hám azaytıw kerek, tuwra, onıńki de. Álbette, igroklarımızdıń oylawı bizden joqarı. Oyın jaǵınan. Sol ushın da usı jerge shekem jetip keldi. Ну, 2-ge 3. Ещё jáne nok bar komandaslarında. Tórtinshi komandadan Ájel. Ha, Ruslan, Shamshet. Bul qaraqalpaqsha strim, qaraqalpaq kiber birge. Ruslan. Ne istep tasladı? Eba. Ah, hay. Nogam, Shamshet, bir óziń qaldıń. Strak. Эх, минус уже. Al. Так, bizler уже keyingi matchqa готов. Al, házirgi match juwmaǵı, bul birinshi matchımız búgingi. Kesh baslasaq ta, igroklarımız salınıp qoyǵan. Но házirgi matchta Kings Power, nikler hár túrli bolsa hám ózimizdiń súyikli igroklarımız Isko, Ájel, Lonely, Perda, Vision. Но killdi tek ǵana Ájel hám Lonelyden. Basım kópshiligin Ájel qılǵan. 11 kill komanda esabında. Top 1 Kings Power, kapitan Ájel menen birge. Но Geroy, Shamshet, Miyrambek top, Ruslan top 2-de. Shamshetten eki, Miyrambekten bir, Ruslannan tórt. Jeti kill, top 2-de. Barbi, Alfa, Doni, JKK, Macho. Bular top 3-te. Macho, soyla kórdik, altı kill, но komanda esabında 10 kill. Jaqsı jetip keldi. Alfa, Barbi, Doni. Bir jerde turıp, neshe komandanı tazalap taslaǵan igroklarımız úshinshi orında házirde. Silvanus, God, Beka, L. Bes kill, top 4, Strah, Makaka, Bawırjan, Nenoid. Ну, jańa qutırıp atqan Strah qoy da. Otıń basına shıǵıp alıp, Rembo, Nursay, Shahrizat, Kayfari. Ну, ózimizdiń tınshımaytuǵın PR Karakalpak. Segiz kill, Asılbek, Priora, Smile, Kardinal, nol. Islam, Kenje, Kenje igrokları. Bekozba, Tilbek, nol. Qarekeń, Karl, Mumiya, Zabuza, úsh kill, Beka, Fury, 13-37, Konor, Yamiya, 13-37 igroklar. Nol kill. Ne, qalay ol kill joq hesh? Nukus Esports, Full Six, Frutella, Zins, Zeus. Frutella basshılıǵında. Bes kill. Arman, Beka, Farik, Anton. A, kúshke sala berdi, á? Aqıl menen oynaytın komandamız. Bizler de kúshke salıp oynaǵanımız sebepli dep oylayman. Nukus Family. Jeti kill, top 12-de juwmaqlap qoydı. Degen menen, 13-orında Hunterler de qıynalıwda, jeti kill. Resadan tórt kill. Kill az, ya, hayran qalıppız. Top 13-te. Tórt, Ilham, Rice, Islam top 14-te. Toǵız kill. Trayan, Nagila, Quralbay, Kenzo, Prime 95. Region. Qońırattıki bolsa kerek bul, nol kill. Kapitan, Ilham, Kratos, Xurshidbek, bir kill. Tajenov, Like, Patkan, Beka, Respekt igrokları, jeti kill. Heros, Resh, Karakalpak, Son, bir kill. Joker, Shoxa, Bayram, Qaraqalpaq, eki kill. Pish-pish, Murmur, Rajatdinov, Lovely Me, nol kill. Bradley, Scott, SMD, Zoopark igroklar. Sala, Aynazar, Kolin. Eba, anaw идеальный komanda bolıp ketken ǵoy. 21-komanda ещё nol kill menen 21-orında Qatolxan, Ramazan, Vampir, Elza, EGB, eki kill. Gonza, Tumaris, Aprema, Hayashik, nol. Tumaristı kórdik oyında. Oyın bası menen. Jaqsı baslap edi, Arak, Skillboy, Several, Hurricane top nol. Hurricane, Banyan, Jupi, úsh kill. Kings Powerden top birinshi matchta 11 kill menen jeńis kórdik. Rice, eń kóp kill qılǵan igrok, Nursaid. Eń jaqsı igrok, Ájel eń aqırǵı killdi komanda ushın top alıp berdi. Kapitan. Точно, sonday bolıw kerek qoy, tuwrı ma? Kettik, jege, waqıttı sozbaymız, 93 layk, sonı 100-ge domalaqlap taslaymız da сразу. Keyingi match а так bizden. Ashıp tayarlaymız. Sizler 1 minutta tolıp keyingi matchtı baslap jiberemiz. Kelistik pe? Давайте, kettik, jege. Nollep taslayıq. Birdiń izine eki noldi tirkep jibereyik. Jabıstırıp jibereyik. Qáne, 93 ǵoy. От души на layk sizlerden. Bir-birimizdi qollaytın xalıqpız ǵoy da. Jege, jege, kettik. Bir aytaman ba dep edim. Aytayın ba jańalıq, jege? Oraq balaǵa turatınlar bar ma? 95, 96, eba, 96, usını 100 qoyayıq qáne. Zor boldı, от души. Eba, Ruslan, ayırdıń ba ǵoy? Ayıraman dep júrmen. Ayırıp jiberdiń. 98. Let's go, 98, usını 100 qılamız da, keyingi matchqa qadalamız. Erangel bolsa Erangel. Erangel nesi, oybay. Miramar kartası, jege, Miramar, Miramar, Miramar. 97. Ket, sizlerge jańalıq kórseteyin ba? Давайте, matchtı ashaman. Matchtı ashıp bolǵannan keyin sol momentte sizlerge jańalıq kórsetemen, ya. Uzaqlaspay turıń, men sizlerge bir videorolik qoyıp beremen, ya. Sizlerdi hesh qanday kúttirip qoymayman. Matchtı ashıp qoyǵan jaǵdayda ekinshi kamera menen kórsete beremen. Al, sizler kire beresizler. Men sizlerge lobby. Miramar kartası. От души, eba, raxmet, jeke. Miramar kartası. Bir. Neshe match oynaymız? Bul sizlerge baylanıslı, qollawıńızǵa baylanıslı, jeke, toqtamańlar, ya. Mında. Короче, 755 11 85. Miramar, Erangel men Miramardıń ne zatı? Razmeri barlıq jaǵınan birdey, jeke. Hesh qanday ne sozılıp ketedi emes. Sizlerdiń anday jollar tegis emes, и mashinanıń az bolǵanı esabına. Solay. 755 11 85. Kettik. Prak. Qızǵın prak qaraqalpaqsha, jeke. Bizler barlıǵımız ózimiz bolatın qaraqalpaqlar usı jerdemiz. Prak ekinshi match. Miramar. Kire almay qalsańızlar hám, ókpelewge orın joq. Qollap otıramız ǵoy. 755 11 85. 55 11 85. Parol. Bir, start. 23 22 dep qoyamız. Ol atına waqıt, jeke. Просто так waqıt bolıp qalsaq kete beremiz. Miramar. От души на прак oynayıq. Mınday qadal jiberdik qoy. 755 11 85. Boldıq. Jeke. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti? Men Telegramǵa hám taslap úlgeriwim kerek, biraq ne? Jeke, men reklama alıp qoyıp edim negizi. Reklama qoyıp úlgerem ba? Sizler 60 bolıp kettińler ǵoy, men qayaqtan úlgerem, ебать. Go, jeke, layktan úyip qoyayıq qáne. Men sizlerge bir anday reklama bolǵanda ózimizdiń qaraqalpaqtiki ǵoy. Mınan keldi, 60 adam qarap otırıptı ǵoy, qalay? Men ne qılıp berem? Короче, men sizlerge mınday qılıp bereyin. Tak, tak, tak. Oraq balaǵa turatınlar bar ma? Qayaqta edi? Mına qarań, jeke. Короче, 77. Tolsaq kete beremiz al. Qoy tur. Qanday edi? Mınday. Jeke, mına Oraq balıq, bayqap otqan bolsańızlar, mına qarań. Ózimizdiń Qaraqalpaqstan búgin ashılıp, уже tolıp ketken. Degen menen sizlerge mirát etip qalamız. Baylanısıp, búgingi kúnleri házirden бесплатно dep atır jeke. Mına kompyuter qana qarań. Mınanday qılıp beremen. Dawısın shıǵarıp alayın. Чисто taza kompyuter. Oraq balıǵı, jeke. Mánzil aytıp ótemen. Oraq balıǵı da qanday edi? Oraq balıǵı da Shar metannıń qasında eken, jeke. Oraq balıǵı da Shar metannıń qasında. Kompyuter ǵana ashılıp atırıptı. Basıńlar, jeke. Ózimizdiń qaraqalpaqtiki. Чисто barlıǵı taza. Kórdińler ma? Уже 90 игрок boldıq. Endi sógin atıptı, но jeke endi emociyalarǵa tolı kompyuter ǵana taza, kórdińler ma? Remont taza. Ózimizdiń Oraq balıǵıda ashılǵan taza kompyuter ǵana, barıp ház etip qutırıp oynap qaytsańızlar boladı. Чисто da adresti Telegram kanalǵa hám taslap qoyaman. Oraq balıǵı Shar qanday? Shar metannıń qasında. Jeke. Kettik, odan keyin matchqa kete beremiz, ya. Kórdińler ǵoy, уже men matchqa kirgim keledi, 97, ебать, men áwelden eki sebelegim kerek. Это кайф, ya, jeke, men de baram jaqında. Anasın sıgayın. Так. Sonday, sonday, jeke, áńgime solay. Janıp bolǵanda qalay? Eba, men úlgeriwim kerek qoy. Так. Orın ashamız. O, úlgerdi. Úlgeriwge quwanatın boldım ǵoy. Ózimizdiń ashıp atırǵan lobbiǵa ózimiz kiriwge успеть etpeytin boldıq qoy. Ne bolıp ketti? 755, 1185. No, keyingi match, уже bul ekinshi match, Miramar kartası. Al, bárshege áwmet. Hesh kimge kek etpedik, kirgen kirdi. Al, kettik, sulıw oyın sizlerden. 755, 1185. Ayttıq qoy. Не загрузил карту. Bunday nikke iye igrogımızda Miramar kartası joq eken. Ornına bir igrok kirip úlgeriwge boladı. Kettik. 15 sekundtıń ishinde. Смело. 99 igrok penen kete beremiz. Ne bolıp ketti? Qansha edi? Waqıtlarımız 23, 22de baslawımız kerek degen men, уже match baslanıp ketti. Bárshege áwmet, sulıw oyın. Sizlerden alıp beriw bizden. Kire almay qalǵanlar qollap otıramız, ya. Ya. Так, men sazlap alaman. Ну, bári saz. Let's go. Eba. Eba. Donat, donat, qanday? UC salıw kerek pa? Túsindirip aytıńsa, jeke. Wow, 150 layk. Смело ǵoy, 150 layk degen ayırıp jiberedi bizlerdi. 150 layk degen ne zat ol? 25 komanda, 99 igrok, уже match baslandı. Bárshege áwmet, jaqsı, bárshege nesip etsin. Eba, Miramarda ne boladı eken, á? Old komandalarımızdıń búgingi qaytıwı ǵoy. Tak. Let's go. Ket. Kimge donat etilmeydi? Strimge donat etiledi, nege etilmeydi? Jáne bola ma, lobi? Boladı. Sizler qollap otırsańızlar, до конца ayttım ǵoy. Sizlerdiń qollaǵanıńızǵa baylanıslı barlıǵı. Bunda. Mına jaqta barlıǵı qatıp otır ma? Mına kettik. Endi tolıǵı menen itibarımız oyında boladı. Kire almay qalǵanlar ókpelemeymiz. Birge match qarap otıramız sizlerge. Bul oyın kórsetedi igroklarımız. Sonıń ushın jıynalıp turıptı ǵoy barlıǵı. Qáne. Oy, pekado. Oy, bul jaqta Mountain ne qoyadı da. Oy, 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 mınanı qarań. Házir bul jaqtan da oyın kóremiz. Ájel. Rembo, sirá jatsı, ne jerde basıńızdı kóterseńiz ketken qusaydı. Lon ele, тоже. Jańa topıraq alǵan komanda basın buǵıp jatıwda. Sebebi oyın qıyın. Kúshli, barlıq igroklarımız kúshli. Tak. Bir-birinen kúshli. Bir-birinen úrkedi. Úrketin dárejede hesh qaysısı qaytıp turǵan joq. Sebebi bulardıń barlıǵı Qaraqalpaqstan komandaları. Bul jerde Dead Squad igroki из района Lon ele. Epa. Ne boldı mınaw? Sálem áleykum. Mınaǵan otırsań qara. Mınaǵan jatsań qara. Ne istep jatırsań sen? Lovely, pish-pish. Isla, Vision, Heros. Oy, Lonely, knock. Rela. Ya, kóti ashılıp qaldı. Rela. Berdaq, тоже basın kótermewde. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Tak. Islam bul. Qayttan. Usıdan keyin Erangel. Miramardı kórseńiz, Erangel boladı. Erangel kórseńiz, Miramar. Oy, lovely. Lovely. Eń igroklar, joqarıdan. Bárine sálem jollawda. Vale. Oy, Herons. Islam menen pish-pish noq уже. Segizinshi, 12-komanda. Yuse, Inus Esport, Islam, Isko, Herons. Segizinshi komanda, mine, 12-komanda. Gúllegen, e? Tayınǵa tayın, 13-komanda, 13-komandalardı qarańızshı, bári joqarıda. Dım, dım shashıwda igroklarımız. Herons, Lovely Boy, Lovely Me. Voy, voy, voy. Quralbay, Berdaq. Давай, давай, давай. Donat etetuǵın kóppiz ǵoy. Описаниеde tur ǵoy strimde, jeke. Strimge donat etiwge boladı, nege bolmaydı eken? Sen kirese. Mına jerde kirese almadıń, ilajı joq, jeke, ol. Mına jerde tússeń boldı. Ya, óleseń сразу. Birew-birewin. Tayınǵa tayın kútip alǵısı kelip turǵan komanda igroklarımız. Islam, Isko. Чё там? Eba. Herons. Oy. Oy, ketti. Ne boldı? Koryak penen urıp jiberdi me? Túsinbey qaldım. Koryak penen qulattı. Sen qaradıńlar ma? Koryak penen qulattı anaw. Eba, Persal degen koryakqa qulap júr. Egze. Tayınǵa tayın jatıstı qara. Arman, Quralbay уже нок. Ne jep júrsiń sen bu jaqta? Herons. Isko. Qayta. Herons. Oy. DS, DS. Búgin qorlandıń, DS. Ne boldı? Pısh-pısh. Qashıwda tıptı berdi ǵoy. Mınaw sizler tanıytın Pısh-pısh degen jeke. Islam. Sonsha kúttińizler ǵoy, ya? Bir-birińizdi sonsha kúttińler ǵoy. Bul jaqta is. Tak. Bu koryak penen jaqsı oynaytın snayperskiy. Birewi snayperskiy ustamaydı degen igroktıń jeke mında snayperskiy jańa kórinedi ǵoy. Oyınnıń ishinde birew tońat alıp júrse. Bul koryak penen oynap júr ǵoy. В городе, в городе Ibrahim. Orjan. Axu deydi. Ha, Quralbay. Turǵızıp aptı Quralbay. Arman sola nok. Pısh-pısh. Rayın dep atpa deymen bárin. Islam, Isko, Pısh-pısh. Pısh-pısh nok qıldı jeke, kóringen ba? Qız bala igrok emes. Endi esitiwimiz boyınsha qızlardıń ishinde birinshi orın, qızlardıń jetekshisi, qızlardıń Qaraqalpaqstandaǵı. Qızlarda awızbirshilik bar. Men burın urısqan gezim kórmedim soqqa deyin. Pısh-pısh. Qırdı áne. DStı jol júrgen komanda qırdı mınaw. Eba, sen ılayıqsań. Óziniń komandasları eken ǵoy, aytpaqshı, ya? Mine, pish-pish degenlerdiń jegi. Qoya boldı. Kóp sálem berip jiberdi. Monte Nueda jege kórdik. Ego qızıqlarda. Ele kartamızda 53 igrok bar. Beka, Guliyman, 95 igrokları. Eva. Mınalar snayperskiy menen taslasıp atqan sıyaqlı. Gardı. Gardı, gardı. Bir kórsetip bereyin. Tak, urısta júrgendey joq. Ruslan, Miron, Bawırjan. Bes kill. Tırs, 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 korrektno. Ele Montenegrodtan uzaqlaspadıq. Kóremiz, pish-pish ele oyında. Úsh komanda тоже oyında. Men sizlerge. A, cross igrokları bar. Red. Gas. Aha. Joker, 1307 Conor, Jandar, Beka, Enkes, 95. Ну, aha. Lizo. Bul jerde sulıw oyın kórsetip bolatın sıyaqlı. Shumacheradan shıqqan. 1337. Awısa bir dem berip aldıq qoy. Tak. Bizler next auto zonaǵa háreket baslandı igroklarımızdıń. Al. Bingo, Miranbek. Joker. Rus. Oy, Star, Enkes. Major. Assalawma áleykum, batır. Atıp tasha Romlar dep, e? Uy, Yang, Madi, Ilham, barlıǵı Minuslar komandası. Degen menen, Ger Hasıl, Ádilbek, Tájenov, Farik, Arman. Tak, Lizo menen Anton ǵana tiri. Barlıǵı komandasların turǵızıwǵa háreket etip atqan bir waqıtta. Ger komandası, 18-komanda. Sulıw mashina menen shıǵıw qalay ketti? Lizo, Anton. Lizo, Farik, Anton. Arman, barlıǵı turıp aldı. Akiyar Family. Hám de Nukus Family kórip turıppız. E, smelo lootlap atqan bir waqıtta Akiyar qalay bayqap tur ǵoy. Nukus Family kelgenin bayqaǵan joq pa sonshelli? Farik ne istep atırıptı? Komandası ushın ne istep bere aladı? Ol da bayqaǵan joq тоже. Oy. Tiydi, Kasıl. Farik, ketip qalayın dep tursıń, Farik, bratan. Artıńda jańa atısqan komandamen atıspaysań ba? Birewdiń komandasına qaraǵansha. Oy, Lizo. Menimshe, bul komanda kapitanınıń qátesi. Endi kesh ǵoy bul. Farik. Oy, Tajenov. Bir korrekpen qaytarıp berip júrgen, ketti. Juwap qaytarıwda. Tajenov. Turıp aldı. Farik. Oy. Ruslan. De, artta Ruslan komandası hám jaman oynap qoyadı. Abaylaw kerek komandalardıń biri. Уже bir minus qoy, уже komanda Nukus Familyde úsh kill alǵan, Lizo minus. Ruslan. Assalawma áleykum boldı. Birinshi komandaǵa bir. Lex Auto, GKK degen, GKK oynap atırıptı. Yaqshı, kóremiz házir. Oy, Farik. Bawırjan aqıl degen yurigimiz de bar. Attı atında bola bersin, ey. Arman. Me? Qaytpa, qoshqarım, qaytpa. Davay. Akiyam. Ay, óldiń-aw. Aldına barıp oqlaǵan qalay ketti? Quralbay. Egze. Basqa komandaslar aldında ma? Qalay? Komandaslarıń. Quralbay Egze. Endi kirip atqan gezde Arman Sila уже nok bolıp baslap berdi. Arman nok. Dájenov. Dájenov jaqsı baslap atırıptı komandasların. Bayqap atqan bolsańızlar, Nukus Family de kútpegen jerden urıp qoyıp atırıptı. Antuan. Quralbay тоже Antonda. Oqıwda. Garman. Nok. Ekewi de nok. E, Farik qaldı. Ne boldı, bratan, saǵan, Farik? Ne boldı saǵan? Basqa zat oylap júrseń ǵoy sen, komandaslarıń bári bir shetinen minus bolıp atır ǵoy. Даже hesh qaysısın turǵıza almaysań. Farik. Olarǵa háreket. 11 komanda, 31 игрок. GGG Phantom, ne qıldıń lan? GGGdiń bárimiz. GGG bolmaǵansızlar. Focus Family. Neges Bingo, kardinal. Mashina astınan terek shıqtı ma, qalay bolıp ketti? Tak. Shutnik, aha, bingo. Tak, kardinal, qaraqalpaq, Joker, háreket, Bingo, Retajaǵa, Phantom. Honor 1337 bolıp baratır, GKK, Nukus Family, Farik ǵana qaldı. PR Family. Qızılbay. Ana Asılbek, 95. Nokta Shayx. Bingo. Joker. Phantom. Phantom qayda? Phantom mında. Bul da nok. Ajaǵa ǵana qaldı. Kim qorlap atır sizlerde? Kim qıynap júr? Ne boldı sizlerge? Miranbek top. Keldi, 15 komandirovka. Yaq, ótip barıwda. Joker. Birinshi komanda. Bir ózi bul da. Bingo. Retajaǵa. Farik. Da, Miranbek top. Qalay? Bunda zajime bar. Joker. Aqırı kerek. Retajaǵa jáne nok Phantomnan. Baq, Miranbek top. Bayram PUBG. Ye. Kill. Kill, kill, kill. Usı, bingo. Úshinshi komanda. Joker. Barlıǵı zajimer. Da, Aydala, Miramarda. Kaverde jaqsı oynap biliw kerek. Zona sırtında qalǵan Bayram, Qaraqalpaq. Birinshi komanda igrokları. Joker, bingo. Phantom. Phantom zonada. Bingo. Epa. Jumısı qattı túsinbey aldıq ǵoy. GKK Phantom, что ли? Da, zona. Zona qıynawda, barlıǵı zonada nok bolıwda. Bayram. Boldı, zona nok bolıwǵa jaqın. Miranbek. Zonada. Easy Asılbek, INC Sport, 1337. 1337. Dúken jerden. At jerde zona. Beriwde. Jeke, bek. Bul jerde beredi. Asıl. Hasıl neshe atırsań, aqırı, jalǵanbısań? Ket. Hasıl, Bagiya. Transport zonaǵa jetip keldi, почти. Так. Altı komanda, 13 игрок. Berem, Altı komanda, 13 игрок. Miranbek. Eba. Shaq, Baxa, TV06, Easy Asılbek, Inces, Potirko, Black. Kórip turǵanıńızday, bes komanda. Toǵızınshı, birinshi, jetinshi, 11-shi hám de 23-komanda igrokları. Aha, bir sanǵa azaydı. Miranbek top. Oyındı usı jerde tawısıwǵa májbúr boldı. Oy, kim? Qanday zajimler, e? Yokkamız. Kórinip qoydıqlarımızdan tısqarı basqa igrok joq. Birinshi komanda jaqsı jaylasıp aldı. 37 igroklar da jaqsı jaylasıp alǵan zonamızda. Eki-eki. Macho. Fantom. Edige. Barbi. Ну, Edige men Barbi. Joq. Minus уже. 95. 95-ler sındırıp bendesin emes. 95. Okey. Tórt komanda. Jetinshi, 23-shi, toǵızınshı, birinshi. Aha, Jandar. Oy, Jandar. Eki-ekide minus. Eba. Ózim dep tur ǵoy, Jandar. Komandası ushın janın qurban etip tur ǵoy. Al, PX. Baxa, Shaq, Black, Asılbek, no, Joker. Al. Tórtke tórt. Birinshi hám toǵızınshı komanda 13-37 против N1 be, Instinct be? Oy, Inst Esport desem de tuwrı boladı. Shaq hám de Black. Aha. Jandar. Turǵan Jandar. Jandar nok Black tárepinen. Eba. Jandar turıp aldı. Shayx nok. Shayxtı da turǵıza aladı Asılbek. Kóremiz, kóremiz. Qanday jol tutadı igroklarımız? Birinshi. Qalay da jeńis kerek, sonsha jerge shekem jetip kelgennen keyin. Joker. Ne isteyjaq? Joker. Paydańa ili zıyanıńa sıyma. Asılbek. Oy, jaqsı. Joker, ekinshi nok. Oy. Jandar, nok. Bahadır. Aha. Joker eki nok qıldı. До конца. Bul jaqtan Joker qutırdı. Úshinshi nok. Jokerden. Давайте. Ey, ketti, jetpey qaldı. Shek. Al, birge bir, birge bir, birge bir. Beka. 13:37, ya, top. Eba. Sulıw oyın igroklarımızdan. Beka, Jendar, Konor, Konor, Joker. Ne bolıp ketti? Eba. 13:37-den top 1. Tak, jeke, tayınbız ba? Búgin ot oyınlar, ya? Sene oyınlar. Tak, Beka, Jandar, Quwanar. Tak. Beka, Jandar, Konor, Joker. Tak, 10 kill. Beka, Jandar, Konor, Joker. Jokerdi. Jokerdiń oyının kórdińler. Janın berdi. Úsh nok qılıp berdi даже. Aqırǵı kill Jandardan boldı. Tak, 10 kill. Joker altı kill. Jaqsı, Asılbek, Black, Baxa, Shex, Inse Sport, bes kill, top eki, 95. Tórt kill menen top úshte. Jeke igrokları top tórtte. Sál úrkip atırıptı biziń kúshli dep oylap atqan komandamız qorqıp oynap atırıptı. Даже búgin teris aylanıp ketti nátiyjeler. Báribir Edige, Fantom, Macho. Toǵız kill. Top tórt. Miyrambek, Tuwap, Bayram, PUBG, Qaraqalpaq, Horizon. Altı kill, top beste. Tajenov, Ádilbek, Mafiya, Asıl. Úsh kill, top altıda. Karl, Beka, Qareken, Kardinal. Bir kill, top jetide. Top segizde Arman, Turalbay, Seval, Egze. Segiz kill. Bingo, Fantom, Simple, Ajaǵa. Eki kill, top 10-da. Qaraqalpaq, Joker, Shotik, Nenoid, Comeback. Nenoid, back pa, qalay? Back. Top 10-da. Eki kill. Arman, Lizo, Farik, Anton. Segiz kill. Top 11, Nukus Family. Qarekeń, Panin, Auto, Sultan. Segiz kill, jaqsı. 13-te Ibrahim, Miron, Bawırjan, Ruslan, eki kill, Major, Ilham, Yak, Madiya, tórt kill, Pishpish, Yaroslavli, Vizmir, Isla, tórt kill, Islam, Isko, Uza, Aprel, Inses, eki kill, top 10-da, Kuz, Kesport, Toni, Zeus, Zenska, Bek, Ziko, tórt kill. Zens ne boldı? Top 17-de júrsiń ǵoy. Kings Power aldınǵı oyında birinshi orında alǵan komandamız. Top bir men baslap bergen komanda házirde 18-orında juwmaqlaǵan. Kill joq. Kórip tursız, jeke. Oyın qıyın. Smoker, top bes, top bes. Ne boldı? Bular da qıynalǵan ǵoy. Killer, altı kill. Silvanus, Shamshet, Bratan, Joker, bir kill. Love, Murmur, Aziko, nol. Strach, Averik, Ramzan, nol. Nursaid, Shoxa, Aydos, Rau, nol. Uzuk, Amirxan, Kofein, Madara, nol. Aveno, Cezar. Cezar! 25-te? Mutenov, Rice, nol kill. Cezar, Aveno, Mutenov, Rice. Ne isteyseń 25-te? Nol kill. Peka, Jandar, Konor, Joker, 10 kill, top 1. Keyingi matchqa kettik al. Eń kóp kill qılǵan igrok kim? Menimshe, bul Joker. Fantom, jeke igrokqa eń jaqsı igrok. Eń aqırǵı kill iyesi Jandar. Kettik al keyingi matchqa. Keyingi match, jeke. Abdushinnan men sizlerden kútemen, sizlerdiń qollawıńızdan keledi. Давайте, Qaraqalpaqstan ushın bir jandırayıq. Búgin otırǵan gezimizde. Давайте, chatta Qaraqalpaqstan dep jandıramız hám de bir-birden qolımızdıń ushında turǵan layktan 150 qılıp jetkizip taslayıq qáne layklardı. Сразу keyingi match, сразу, jeke. Juwap. Házir eki match qosıldı ma? Qapılǵanda, ólip qalǵanda eki match boladı jáne. Qızǵın boladı, ya. 120 ǵoy, sizlerdiń qollarıńızdan keledi. Kettik, qolımızdıń ushınan keletin zat. Barmaq penen. Bir neshe sekundlar ketedi ǵoy, layk basıwǵa. 150 qılıp taslayıq qáne. 120, sonı 150 qılıp taslayıq. Qollarıńızdan keledi, jeke sizlerden поддержка. Сразу, сразу ashılıp ketedi match. 121. Opa, sıylar da. Kettik, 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 kettik. 121. Odan keyin bizde eń arzan, eń tez, eń bereketli yus bizde jeke. Sizlerge kanal, Telegram kanal, Telegram gruppa, kúndegi maǵlıwmatlar, kúndegi jańalıqlar usı jerde, ya. Mine. 122, 124. Má, biziń bala degen лучший ǵoy. Bir awız sózdiń ǵoy deydi ǵoy tek. 125. Layk bolmasa bolmaydı, jeke. Sizlerdiń oyınlarıńızdı kóriw kerek basqa jaqtaǵılar. 126. 126. Давайте, 150 qılıp taslayıq. Sizlerdiń qolıńızdan ketedi, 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 qáne. Waqıttı jibermeymiz, jeke. Waqıttı jibermey, сразу match ashılıp, basılıp, match ashılıp, сразу kire beremiz. Bir neshe minutlarda сразу match baslanıp ketedi. Bilesizler ǵoy? Soǵan jarasıqlı túrde aktivtan kóterip alayıq, qáne, ózimiz ózimiz. Shetten hesh kim qollap ketpeydi. Ózimizdi ózimiz qollawımız kerek, ózimizdi ózimiz sıǵılamız. Qaraqalpaqstan, tek qaraqalpaqstanlastırǵanlarǵa kerek deydi ǵoy, jeke. 125, kettik. 150. Awzımnan bir jerden shıǵıp ketken joq. Bul sizlerdiń qollarıńızdan keletin zat etippen, jeke. Любой время sizlerdiń qollaytınıńızǵa isenemen. Bul ushın abıraydı qoldan bermey, layktan kóbeytip qoyayıq. 127. Shettegi igroklar, máselen, strimerler dey me, qanday da basqa eldegi igroklar ózleri kesip oynasın, bizler barmayıq solarǵa bet salıp, ya. Ózimizdi ózimiz qollap, ózimizdi kóterip júre bereyik solay. Tos aytıp kettik qoy, nege ketti? YouTube'tan kirip, PUBG'ǵa kiremen dep salıp qoyıp atır. Da. Aytpań. 129. Ебать. Zor, jeke. 129. 21 dana layk qaldı. Qáne, tırs, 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 tırs basıp shıq. Tez, tez basıp shıq, jeke. 130. 130. Oǵan ne qosıq qoyıp berip turayın ba? Qosıq qoyıp úlgermeymiz-aw, sizler degen tırsıldap tursa. 131. 131. Bilem, bilem, Bawırjan, bilem, Prince, Ruslan, Axmad Yoldashev, Страх, Kibir. Ózgeshe studiya, assalawma aleykum, wa aleykum assalam. Чё там, amansızlar ma? Maminjan Karimbaev. Baslaymız, ketti. 134 usı layklarda. 150ge jetkizip taslayıq, qáne. Сразу ǵoy. Prag oynaymız. Prag oynaw ushın otırıppız, qáne. Jandar. Давайте, bas, Jandar. Persival, Ruslan. Ruslan, baslayıq. Kóp sóyleydi ekensiń. Shamshetdin Jienbaev, Qaraqalpaqstan, Rayzan. Reno, Bayram. Atabek Tashkenbaev, Jamshid Abdullaev, PUBG Mobile. Ha. Taǵı kimler bar? Давайте basayıq, jeke. Какой-то 150. Sizler onıń arjaǵında qalasızlar. Rasul Seytimbetov. Давай, Anar Serekeeva. Siz barlıǵıńız usı jerdesizler ǵoy. Chatıńızdıń bárin qarap otırman. Jaza berińler qollap. Nurekeeva Dilshat. Eba. Rayzan. Qanlıkól igroklarımız bar. Amerikans. Salawat, Axmad Yoldashev, Rinat Gaming. Seza, чё там? Qanlıkól, Farik, Salawat Dáwletbaev. Extraction keldi, ózimdi aytıp qoysam, a? Amingeldiev Quwat, Raxmet, Prince, Persival. Amingeldiev Quwat, aha. Kettik, kettik, jeke. Bárińiz usı jerde ekensizler ǵoy. Let's go. 140, 150 qılayıq. От души nan. Kettik. Bir qutıramız, ya. Dawamlı matchlar. Kettik qáne. 140. Oy, men sizlerge isenemen. Kettik keyingi matchqa, ya. Tak. Erangel kartası. Islegen, bizler ósken Erangel. Mınday. Asha bereyin be? Tayınsızlar ma? Bir gáp bar ǵoy. Davay, davay. Telegram bilesizler ǵoy, sol jaqqa jaza bermesizler me? 781 14 20. Vikendide oynay alasızlar ma? Birewde желание bar, birewde желание joq. Men ushın qızıq ol, biraq. Vikendide qalay boladı eken? Tońıp qalmaysızlar ma degenim ǵoy. Erangel. 781 14 20. Vay, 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 men ID jazıp alayın. Start. Men ID jazıp alǵansha she. 781 14 20. Ya, men strimde sóylespeymen. Sóylesetin áńgimelerińiz bolsa, Telegramǵa jazıń. Jaqsı kóreseń. Otırayın endi Telegramda, strimde. Ózi kirip. E, men jańa 1 minut bolǵan joq ǵoy, 38 ǵoy mınaw, ne bolıp ketti? Áwmet, áwmet, kirsey sen, jazıp qoyasıń taǵı, Ruslan. Tak. 781 14 20. Úshinshi match, Erangel. Kettik. Men hesh jaqqa taslap úlgermedim, tek chattaǵılar kórip atır. 65, men Telegramǵa лучше taslamay-aq qoyayın, ya? Júrek jara beresizler sizler bar ǵoy. Eba, 70 уже. Tak, úshinshi match. Erangel. Hámme matchqa kirip atır. Aytmuratov Azizbek. A, sen qap qoyasań sóytip házir. 44, 80 игрок. Taza unaǵan kórdiń be, bro? Taza unamay kelgen edi ǵoy. 89, men а так jaylastım. Jaylaspasa qıyın bolıp tur ahwal. 781, 14, 20. Jaychike, otıra berme. 96. Mınaw barlıǵı asıǵıs ǵoy. Sol match, match, match dep. Match dep. Layktı arqayın basadı. Oynap qaytsın barıp. Sulıw oyının kórsetpese kerek. Bosatıp ber degen joq, уже 96, ya. 96 ǵoy. Bále júrse 1 minutta suw iship qaytıp úlgeremen. Al. Ayttım ba? Úlgerdim ba? 98. Hesh kimdi shıǵarmayman jeke chatqa, nege itibar bermeńler. Tak. Exenax dep oqısh, brat. Exenax. Xumash. Eba. Al, ózińiz ǵoy sóytip jazıp qoyǵan. Aks degen basqasha, aks dep jazbaysız ǵoy, men aks dep oqıyman. Qalay, men jilli ma dep oyladım ǵoy men. Mına egze dep jazıp qoyıptı ǵoy. Sonı aks dep oqıp júripti ǵoy dep. Kettik aǵa. Tak. Tak, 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 tak. Black Boss, Guardian, Amirxan, Jok, Bahram. Tak. Bunda. Yaqshı. Nege Qaraqalpaqstan bayraǵın qoyǵanlardan? Men Qaraqalpaqstan bastırǵanlardanman dep прям aytatınlar da qabıl etip jiberdim. Tak. Bizde match. Qızıl jaqın. Jaqın emes, basladıq degen. Удачи. Всем удачи. 781, 14, 20. 781, 14, 20. Jan, Suak, Shoxa, Eser. Да. Ózgeris bar ma? Да. Bar, nege joq? Так. Ózgerte almadım. Короче, короче, короче. Bunday igroklarımız. Finna, joratuvchilar. Призываем. Murat Fayzjak. Всем Афина, Афина, не па. Болды, болды, есіме түстің. Ешқайсысын ұмытпаймыз ғой. Так, bárshege áwmet. Так. Men dawısta. Bul нормально dawıs. Dawıs shıqtı, нормально. Bes komanda, 97 igrok. Bul Aser, Karimov, Jansok, Shoxa. Usı kartamızda igroklarımız kórinis beriwde. Jansok, Devil, Sensei, Respect, Respect, пока, Низко, Йо, Байрам, Альфа, Снайп, Гости, Джир, Ред, Инс, аха. Давайте. Karimov, o, Islam komandasına qarsı. Kenji igroklarına qarsı baratırıptı. Ajaǵa. 12-shi, 10-ınshı komanda, Red igrokları. Amirxan, Skill, Dake. Assalawma áleykum, layın turıptı. Ajaǵa. Давай. Dake. Aha, Amirxan. Sezinip turıptı. Info bergen sıyaqlı ajaǵa. Dake. Blok qılıp edi. Báse. Degenmen, nasat bolıp joq pa? Reno. Dáke, Black, Legend barlıǵı minus Reno ǵana qaldı komandasında. Hámmesin normalno pishpishti kóreyik. Arma, arma, что там, qaraqalpaq? Alasızlar ma? Так, Reno. Minus. Tayın boldı kúshinen. Reta jaǵa, skill, Amirxan. Beka, Max. Ashaǵa. Skill, ashaǵa, pardon. Amirxan. Amirxan тоже mına jaqtan minusqa ushıradı. 12-komanda. Lipovkanı tazalawda. Eba. Так. Sayajen. Sayajendi kórse, minusqa shıǵıp ketti. Ne bolıp ketti? Так. Aser. Esko. Ne boldı, aǵa? Birge tórt, Isko. Isko. Eki lak. Ебать, qaraqalpaq. Etedi. Eki nok beredi Isko. Oy. PR komandası. Чё такое? Человек невидимка degen komanda ma? Qalay? Adamdı úrkitetin komanda ǵoy. Joq jerden bir talay zat qılıp taslatın komanda. Bul sizlerge saklar arqalı kórsetemiz. Silvanus. Birge tórt shaması, no, artında komandaları barın alıp kórsetemiz házir. Aha. Jáne de komandaslar bar. Kórseńiz boladı. Russell. Sakolak. Lizo. Silvanus nok. Russell. Jetinshi. Shıx, Lizo. Jáne boladı, nege bolmaydı? Shıx, Lizo. Ya, Pensel. Ex, красава. DS igrokları. Tayın bolmay turǵan. 17-komandaǵa qarsı. Baslaydı. Pish-pish dep sorap atqanlarıńız ushın mine Islam, Lovely Me, Herons, eksklyuzivler menen birge. Granatası menen qosılıp ushıp kiyatqan Lovely. Lezo, Shayx penen sol Sako. Bular Rojikte. Qalay bılay júrse, kórseńizler boladı. Lovely Me. 14- hám de 17-komanda. Lezo. Pencil, Shayx. Qalǵan igroklar tómende. Lezodan tısqarı igroklarımız. Pish-pish. Islam, Herons, Lovely Me. Pencil. Lezo uzaqtan cover oynaǵanda jaqsı kórinip turǵan sıyaqlı. Yaq, magazinge chips penen bir kola alıp, traktı kórip otırǵanda maqul kórip tur, maqul kórip turıptı. Lovely Me. Komandası qırılıp atsa, mına júripti ǵoy. Cancel. Aha. Pencil. Eba, birge bir. Yaq, Pencil bayqaǵan joq. Ekewi de bir-birin bayqap turǵan joq, da. Qalay sezinbeydi? Knock. А, блядь. Shayx. Jetip keldi. Lizo jaqın arada kelmeytin sıyaqlı. Xeros. Ey. Yaq, karta bar, usıdan keyin. Oy, shit. Lizo. Bir há, terek karta taslamaǵan eken, onı. Pish-pish тоже ma? Jaqsı. Qanday boladı bular ushın? Lizo. Killin alıwǵa háreket etip otırıptı, eki kill. Tayın. Eva. Yu, ketti. Lizo, qayda kettiń? 15 komanda, 36 igrok. Beka, aha. Bekadan oyın kóremiz ba? Da, тоже kóremiz. Beka. Ájel, top oynaytın sıyaqlı Berdaq, Zat, Ájel, Ladali. Joqarıdan kórgisi kelip turıptı. Ey, biraz ara qashıq bolıp ketti, á? Beka men. O! Islam. Tak. Kórdik. Jańa ǵana eki komanda qalay toqnastı? Kelisip alǵan sıyaqlı, ya? Júre berdi. 3-5. Так. Что за basım bolıp atır, ne? Son Loner. HR65-ke qarsı. Berdaq. Aha, Ájel Berdaqtap keliwde. Mına jaqtan тоже komanda igrokları. Islam. Bul jaqta Lavlimi. 2-ge 4. Islam. Ájel. Assalawma áleykum. Oynap neń bar eken bul? Islam. Ájel nok. Qurǵızıwǵa úlgere ma? Islam. Vision igroki Islam da jaqsı oynaydı. Ne kóremiz? Berdaq minus. Ájel nok. Jalǵız. Qosıp aladı. Erteń nege bolmaydı eken? Boladı jeke. Kúnde boladı. Islam. Ájel. Ey, minus, Islam, istep qoyıń. Oy, bular специально kórisip, специально qırılıp otırıptı al. Aks. Mine, специально jáne keldi. Oy, Ájel nok. Soń. Oy. Beka. Beka, давай, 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 Beka, сделай. Shámshet te jaqınlastı. 13,27 igrok. Ganso. Aha, Son, Lonely, Ájel, jaqsı oynap atır. 95 igroklar da usı jerde. Mikas, Beka, Jandaq. Eba! Bilgenin islep atır. Makaka. Shamsher. Ruslan. Shamshet. Shamshet. Чё там, qurı kelmegen eken ǵoy, ya? Yaqshı. Oy. Bul jaqtan góre, bul jaqtan kórsetken maqul kórip turman. Miyrambek, barlıǵı minus. Beka? Серьёзно? Joq, уже. Mına jaqta ele assalawma áleykum bolıp atır. Oǵan nere? Oǵan nere? Prime. Fikso. Ne isteyjaq, ne isteyjaq bular? Madara. Mehriban, orın ózgertti. Júzlesiwi. Yaq, bardı, ya. Yaq, burılıp ketti. Barsa, kórsetejaqpan. Tashın, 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 tashın. Oy, knock. 95 komandası, hám de Kings Power jáne. Tak, Kenzo ǵana qaldı. Kenzo. Lonely, ájel, son. Qutırıp alsaq, qutırıp atır desek te orınlı boladı. Son. Ájel. Lonely. Kenzo. Minus. Kenzo. Toǵız komanda tórt. Epa. Rezov, Madara, Mehriban, Beka, Konor. Enkes Beka, 13:37 Beka. Toǵız komanda 14. No, qalǵan komandalar shashılıp boldı, menimshe. Ájel, Lonely, son. Qolaysız jaǵdayǵa túsip qalmasa, top alıwǵa jáne de jaqın. Tak, kóremiz kartamızdı. Bir qansha kúshli igroklarımız bar bizde. Beka, Liza, Madara. Konor. Mehriban тоже kúshli. Madara, eba, qalay kórinbey atırıptı deymen. Qalay kórmey ótip kete beredi deymen-aw. Sol, Davay. Mehriban, kórip turıptı. Esko. Úsh kill. Jeti komanda, 11 igrok. Nariman. Aldında jatqan Eska. Kórdi. Quladı ele. Nata. Oy, minus son. Oy, qanday ya? Bul Madara ele otırsa. Bul elege magazin bolsa boldı. Pianzo. Minus. Farik. Oy, Farik. Altı kill. Beka. Ózi onı almastırǵan sıyaqlı, sol. Jack. Bes komanda, segiz игрок. Konor. Al, ay, tawlar astıdaǵı úyge qashtıq deyin dep tursań sen, chota. Kimlerdiń aldına kelip qaldıń? Farik. Ba. Shit. Bul jerde úsh komandirovka kórdim biz. Konor ózine jaqsı poziciya saylaǵan. Ájel. Bekan nok qılıwda. Farik. Minus. Loneli. Sawdıwshı taktikalardan. Kings Power. Topqa gúresiwde. Tórt komanda, altı игрок. Konor. Ájel. Aha. Ruslan. Ruslannan bólek jáne Madara bar bizde. Bir trio, eki solo. Madara. Minus. Ájel. Top 1. X-Bar. Toqtaymız. Ashıwlanǵan sıyaqlı. Berdaq, Ájel, Loneli, Son, Kings Power. Tak. Berdaq, Ájel, Loneli, Son. Jeti, segiz, bes. 20 kill, top 1. Kings Power qayttı degeni ma bu? Jamshid, Makaka, Miron, Ruslan. Ruslannan bir kill. Ruslan jetip keldi. Komandası shan ketip atırıptı, bir kill qılsa hám. Top 2-ge shekem. Amur Mor, Sayajen, Kofein, Madara. Altı kill. Top 5. Qarekeń, Asılbek, Konor, Kardinal. Top 5-te Farik bir komandası ushın bir ózi gúresiwde, altı kill. Birde komandalaslarınıń oyını shıqpay qaladı, birde óziniń degendey. Biz familyada durıs bolmay atırıptı. Prime, Agilar, Kenzo. Tayskiy, nol kill, altınshı orında. Isko, Mehriban, Alfa, Donya. Altı kill, top 7-de. Peka, Jandar, Kar, Joker. Jeti kill, segizde. Toǵızda Lizo, Pencil, Sako, Sheyx. Tórt kill. Janso, Azer, Kario, Shoxa eki kill, Miranbek, Barbi, Fantom, Masha top 11de 10 kill. Gonzo, Dáwlet, Bayram, Bas eki kill. Supreme, Beka, Aslan, Lozer altı kill. Pish-pish, Heros, Lovely, Lovely Me, Islam tórt kill. Kill joq. Aytup, Belshi, Islam, Killer, Forza jeti kill. Beriya, Davron, Star, Majorik, Fizzle bir kill, Strah, Bayram, Joker, Qaraqalpaq bes kill. 17de Silvanus, Kasol, Perseval, Raiza nol, Sezala, Sezala. Xanterlerde что-то búgin oyın ashılmay turıptı. Sezal ózinde eki kill. Islam, Red Devil, Bawırjan, Sensei eki kill, Next Ray, Sheyx, Sala, Qıl eki kill, Xan, Turdısh, Isko nol, Amerikan, Skillboy, Fantom, Ajaǵa eki kill, Dakiya, Legenda, Black Ram nol, Oqlar, Mafia, Exo, Smoker bir kill. Kings Power igrokları Berdaq, Haji, Lonely, Son. 20 kill. Top 1. Há, Krista tayın bolmay qaldı ma? Tak, igroklarımız anıq bolmay shıǵıp qaldı ma? Onda bizler qalay alamız? Qalay hám shıǵıp ketipti. Eń kóp kill alǵan igrok kim edi? Sol edi. Kishi igrok. Последний игрок, последний игрок. Áje, eń aqırǵı kill iyesi Áje. Top aytıp bergen. Biraq Áje jeti kill edi. Tak. Bizler keyingi matchqa tayınbız ba? Tórtinshi match. Eba. Go, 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 qáne. Tak, biz tayın. Ay, 200 layk qıla almaytın shıǵarsız. 200 layk qıyın-aw. Tún ǵoy, saat 00:43 ǵoy. Qıla alasızlar ma? Qıyın, ol qıyın. 200 layk qayda? Layk soramayıq. Bizlerdiń balalar layk soramasa da basıp taslaydı ǵoy. Ne bolıptı? Ózlerimizde ǵoy balalardıń barlıǵı. Что там? Ózlerińizge kelip aldıńlar ma? Kettik pe keyingi matchqa? Go, keyingi Miramar matchı. Ya, Erangel oynadıq ǵoy. Erangel, Miramar, Erangel. Mine endi Miramar kartası. Al, onda bizler asha beremiz. Miramar. Erteń 8de qıyın-aw. 801 31 31. Kettik. Biraq, tórtinshi match. Miramar. Aye. 801 31 31. Parol 1, Start. Короче, neshe? 0-0. Mınanday qılamın, ya. Tolsaq kete beremiz. Tórtinshi match. Miramar, 801 31 31. Parol 1, start 07. Waqıtqa qaramańlar, tolsaq kete beremiz. Mında, jege, men mına jaqqa qoyıwım kerek. Uybay. Endi eki kamera bar ǵoy. Boldı ǵoy. Kettik qáne. Kire beremiz matchlarǵa. Уже 41 игрок. Miramar kartası. 58 minut degen menen 50 игрок уже. 801 31 31. Tak. 62. Eba. Sóyley berip ishim awırıp ketti ǵoy. Sizler sonday ma edi ǵoy? Tak, 81, 31, 34. Kerek qáne. Zor cifralar boldı. 65. 8. UFC Sport, balalarıńızǵa tárbiya berip qoymaysızlar ma? Mine mınaw, ne zat mınaw? Kúyip ketesiń ǵoy, kúyip ketesiń. Ey, Alla, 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 Alla. Qánigelerimiz xızmet. Kúyip ketemen ǵoy. Tak. Нормально, да? Так, men bılay jerge salayın. Nege shıǵardıń, nege shıǵardıń, bratan? Balalarıń menen bir sóylesip qoymaysız ba? Именно ana jerde, chatta óziń de jazıp atırsań, tuwrı ma? E, seniń balalarıń basqalardıń mazasın alıp otırıptı. Maǵan ol zat kerek emes. Kettik. Короче, 00:57, уже waqıt boldı. Kete beriwimiz kerekpiz. Tuwrı ma? Bul jerde neshe procent desem boladı? 10 procent desem emes, 15-20% qız bala desem de boladı, jeke. Máselen, sizlerge kórinip turǵan, ázelden oynap kiyatqan igroklarımız bar, qız bala igroklarımız. Bul sizler biletin, men biletin qız balalarımız bar ishinde. Olar biraz barshılıq ishinde, jeke. Sizlerdi sıylaydı dep, sóytip-sóytip oynap otırıptı birge. Ne zattı jazıp atırsań sonda? Epa, kúyip ketesiń ǵoy, chattı oqısań. Tak. 801, 31, 31. Waqıtlar boldı. Awa, shıǵarıp jiberdim. Maǵan sıylasatın komanda kerek. Qalǵanı kopeyka. Mafiya. Hesh ne zat kerek emes. Yaqshı, Tumaris, Kardinal, Tájen, 68 euro. Jack, bárshege áwmet. 23 komanda, 67 igroktan. Shek. Ol bizde постоянно birinshi komanda kórsetedi. Kardinal, Tumaris, Shek, Tájiyev. Kartamızda. Mına jerde qalay Так. Birinshi komanda уже júris baslap jiberdi. Úsh ayaq. Madara. Murmur. Tumaris, Tájiyev, mınaw birinshi komanda. Bul jaqta Madara kútip alıwǵa jaqın. Tájiyev. Jetinshi hámde birinshi komanda qarsılasıwı. Kórinis, degen menen RSP, oyınshı jeti ruwxlarında fayt bolıp atırıptı. Degen menen bir fayttı tolıǵıraq kórsetkenim jaqsı dep oylayman, Sayajiyan. Sıraqta qulaqlawda. Aman, aman, что там, amansızlar ma? Islam. Islam. Nigińdi aytıp jiberse, братан. Nege shıǵardıń? Нормальный zat jazıń da maǵan, нормальный. Общение, mıyaqta sıylasıp, qız balalar arqayın erkin jazıp atsa, sizler ne zat jazıp atırsızlar? Búytemen, búytemen. Ne keregi ol zattıń? Так, birinshi komanda. Taza oynaǵısı kelip turǵan sıyaqlı. И topqa bolmasa. Sheginiwde. Kóremiz. Qalǵan komandalarımızdı. Так. Endi sıylaǵannan keyin dım emes te endi. Sıylap degen sayın. Rembo. Son, Heroes, Pish Pish, Gandi, Lovely. Lobby, так, это. Má, endi juwap bulardan desek boladı. Ey, she. Qashıp qutıla almadı báribir. Ya. Aha, Son ózi bir ahwalda nok, biraq. Ne dep qoyamız? Yarar. Úsh-bes. Love. Love me. DS. Ulan ele. Úsh-bes. Dáwlet degen sen be jańaǵı? Táke degen, ha? Tanımayın dep. Tanıǵanda ne islewim kerek endi? Basıma mingizip qoymayman ba? Qarasızlar, a? Rası, bratan. Házir лишний zat maǵan kerek emes. Basımdı awırıp, ayaqta oynay bereyik. Maǵan ótkizip qoyǵan jerińiz joq, hesh qaysı komandanıń. Это maǵan kayf. Men ózim bilgenimshe, bilgenimdi isleymen. Лишний áńgimelerimiz bolsa, sonı ketseńizler boladı. Kandi, Pish-pish, Lovely, Heroes. Так. Lovely. Давайте. Az disko, disko tancıń shıǵaradı házir sen. Los Leones. Epa. Assalawma áleykum, Vladimir. Ne deydi? Mınawım keldi, ne, bir jaqlardan. Tak. Lovely, lovely. Tak. Qızıq, 18 komand 48 júrip. Aha. Birge tórt. Aldınǵı komanda, aldınǵı matchımızda usı Kings Power komandası topta edi. Bir dana igrok bolsa da alıp kete alǵan eken, Lovely. Degen menen bizde Kómir Esport atqarıwında qarsılasıwlardı kóriwimiz kerekpiz. Gandi, Lonely tárepinen. Lovely, Lovely qarsı desek te boladı. Tak. Al. E, soza bermekshi jege. Ketti. Tak. Oy. Eki nok, the best. Oy, úshinshi nok. Eba. Qanday? Aqırǵı igroklarımız. Lan, oybu, úsh nok. Позор bolayın dedi ǵoy. Heroes. Heroes, eba. Ne bolıp ketti? Oy, mınanday qılamız. Ne isteyseń, Ruslan, basın qatırma qalǵan. Bir knopkaǵa aq qısay. Tak. Tak, odan keyin bizde, jigitler, eń arzan, eń tez, eń berekelisi bizde. Tak, bizde 38 júrek. Mına kim? Red и Рэмбо. Basqa ближний joq pa, da? Osını kóriwimiz kerek. Biliw kerek. Red pa, Dead pa, Zair? Druzyanı alasız ba? Просто sen bayaǵıdan beri oynap turıpsań, druzya alatındı bilmeyseń ba? Просто bir ótirik bolsa, ya druzya taslap kórseń boladı ǵoy. Nege almay kelmey turasız? Gamba, Zairov. Так, mikrofon islep tur ǵoy, da? Mikrofon bar. Qarap otır ǵoy, jigit jatır. Eba. Dead. Rembo, Rembo, bratan, qorqa bermesey. Ne bul qansha? Qatıp qalǵan adam ǵoy. Taktikalar oylap tawıp atır Rembo, bratan. Biraq, Dead. Strim qarap atpa, qoy. Janıńsın taslap qoymaysıń ba? Bileseń ǵoy, chatta. A, druzya taslap atırǵanda srazu qabıllap atır házirgi momentlerde. Hesh jaqında taslap taslap edim. Rep. Aha. Dead Zairov. Boldı, qoya qoy. Qansha? Так, bizde basqalardı kóriwimiz kerek. Respekt. Kiar. Hajime. Macho. Jeki, Barbi. Griban, bratan, Alf, Macho. Boldı, boldı. Удачи, bolsın. Ibragim, Alfa, Grifon, Macho. Jeke. Macho. Jeke. Shızıǵına berejaq. Aha, respekt. Macho. Kartası úlkeli ketip atqan, 12 komanda, 31 igrok. Igroklarımız. Da, azǵantay qaldı. Rembo. Bratan, respekt, bratan. Boldı, boldı, taslap qoya qoyıń. Samandar Jannazarov, da? Turnir qashan boladı? Turnir bolıw kerek, skoro. Azǵantay qaldı. Нормальный поддержка bar. Но endi turnir kerek, ya. Чё там, Ózbekstan или Qazaqstan или Qırǵızstan menen qaysısı menen birikken jaqsı, jeke? Или hesh qaysısına birikpey, ózlerimiz turnir qılamız ba? Ideya taslań, qáne. Qanday turnir bolǵan jaqsı? Альфа, Иван, братан, Дони. Kórip tursızlar ǵoy, bilip tursızlar ǵoy, jeke eń sulıw turnir ózimizden shıǵadı. Смело. Ура. Oy, qanday oqlar tiyip kelip atırıptı bratanǵa. Bizden qosılıp júrseń ǵoy, Ruslan. Qalay? Qosılarıń qosılıp, qosılayıq degen qalay edi? Kúydirip tursın. Qosılarıń oyna, házir jetip oynap júr. Bizler hám oynayıq degen qalay ketti? Jaguar, Sadik. Yaq, men ózbek, qazaq dep atqan joqpan. Ózbekstan, Qazaqstan dep atpan. Stan degen aytıp atpan ǵoy, jeke men. Ózbek, qaraqalpaq dep atqan joqpan ǵoy. Ózbekstan, Qazaqstan, qaysısı menen birikkenim jaqsı dep turıppan. Normalniy, ol gezde jaqsı ne boladı degenim ǵoy. Ellerde. Ellerde qosılǵan. Men ayırıp atqan joqpan ǵoy. Stan degen aytıp ǵoy, jeke stan. Basqa mámleket, ulıwma sizler kórmegen mámlekettiń klubları menen birge turnir qılsaq qalay boladı eken dep. Или Evropa. Вообще anday Tailand pa, sonday jaqlar menen birigip keteyin be, jeke? Hámmeńiz hayran qalıp. Respekt. Так, yaqsı. Jaqsı keldi bular. Mınanday. Mehriban. Pecado da ǵoy, jigit. Pecado. Pecado. Так. Arablardı ma? Ne bar? Arablar menen sóylesetin balamız bar. Keyin. Так. Pısh-pıshtan. Eba. Pısh-pıshtıń oyının kóresizler ma? Eki kill házirde komandalasın alǵa súyrep baratqan. Pısh-pısh. Candy Girl. Bul gece. Boldı, boldı. Komanda janımızda. Neler jetip baratır. Ketip baratır. O, mınaw, mınaw mashina skini basqasha ǵoy. Halloween bul. Halloween túsirilgen ba? Так, bılay dalada hesh kim joq. Всё. Macho. Давай. Jekeke. Islam, arab. Madara. Bak. Mor, mor, Phantom, Madara. Bul jaqta hám qız bala igroklarımız júrgen. Qız balalarımız kóp, ещё. Oynasa balalardan jaqsı oynaydı. Áytewir, jan saqlap júrgen macho. Islam. Rakuza. Macho, áytewir, jan saqlap júrgen GPP. Bir Ayzan. Madara bar, bar. Tamam. Segiz komanda, 23 igrok. Ryzen bar. Madara. Madara. Ryzen kerek degen maqul eken. Baslap beredi. Mine, jetinshi, mine, 22-shi komanda. Polaq. Sap jetip keldi. Islam Ryzen turǵızdı. Vision против. Jetinshi komanda desem de tolıq boladı, durıs boladı. Phantom, Madara. Ne, нормально, да? Ne? Oy, aldındaǵı tórt igrok jattı ǵoy. Solarǵa qarajashı. Ana jaqta atırǵan Simpleǵa qaraydı ǵoy. Mına komandalıq oyın. Тактичный igroklarımızdıń. Komanda. Ortasha esap penen úsh igroktan bar degen, Heros. Sasuke Islamda. Islam da bar. Ryzen. Tek Ryzen ǵana qaldı. Phantom, Sasuke, Madara. Ey, Madara tústi. Iya, túsken joq. Madara. Áreń, bir qolda jetip keldi. Qáne. Ekinshi komanda. DS yoq. Buraya kirip barıwda. Ryzen tárepinen minus. Bir dana igrok. Уже zona júrip ketiwde, Ryzen. Ólsem óleyin, komandalardı uslap qalaman dep. Da, jetinshi komanda bir emes, eki dana. Madara barlıǵında. E, mor, mor. Bul da тоже. Buǵan da bir oq bolsa, или zona minus, jetinshi komanda. Qáne. Zonaǵa jetip keldi 12-shi komanda. Bul da bularda. Qáne. Pish-pish, Lovely, Heros. Eba. Tańǵa shekem, bul jerde tańǵa. Phoenix. Qanday? Dawıstı qáte qoyıppan ǵoy, eba. Tak. Dawıs ne shıǵıp turıptı demeysizler ma? Qulaǵıńızdı awırtatın dáreje qoyıp qoyǵan ekenmen, qáte qoyǵan ekenmen. Qáne. Yaq, minus. Kandida. Buzbalı igrokpız, kórdińiz be, jige? Eba, Sayajiyan. Urıp qoydı. Kóz tiyip qaldı. Degen menen jáne bir qız bala igrogımız bar. Pish-pish. Turǵıza aladı. Bala. Úsh komanda. Olardan bólek eki solo igrogımız. Demesek, bılay tawıp alamız, tawıp almasaq, Pish-pish penen Kandi, Amirxan, Sayajiyan. Kórdińler me, házir qız balalarımız top oynay aladı. Pish-pish, Pish-pish qaldı. Amirxan i Sayajiyan. Úsh solo. Onıń birewi qız bala. Amirxan, Todem, Todemer, Sayajiyan. Top igroklarımızdıń biri. Úshewi krug bolıp jaylasıp alǵan ǵoy, Sayajiyan. Bul Pish-pish. Eba, Sayajiyan. Turıp tur ǵoy. Ayamaydı ǵoy. Jeti kill. Sayajiyan bir ózi kirip. Pish-pish. Eba, jep tasladı. Sayajiyan. Pish-pish тоже altı kill. Sayajiyan jeti kill. Al kóremiz. Pish-pish 60 metr zonaǵa kiriw kerek. De, kire aladı. Sayajiyan. Boladı ma? Minus. Tak. Ola otır edi, biraq. Sayajiyan jalǵız ózi kirip, segiz kill qılıp, top 1. Ne bolıp ketti? Heroes, Pish-pish, Lovely. Lovely, Meh, Candy Girl. 12 kill, top 2, Amirxan eki kill, Lozer nol, Fenix bir, Olim nol, Simple bir, eki kill, top 4-te. Imperiya, Star Majorik, Fizon nol kill. Suke, Murmur, Phantom, Madara altı kill, top 7-te. Rakuzen, Rauk, Isla, Ryzen, Vision, bes kill. Kapitan, Zairov, Jaguar, Sadik úsh kill. Barbi, Hajime, Phantom, Macho, Jeki, Kirolar 10 kill. Ilham, Pencil, Tax, nol. Doni, Mehriban, Bratan, Alfa eki kill. Asılbek, Rembo bir kill. Strah, Mafia, Chechan bir kill. Killer, Aytut, Kiti, Boljan eki kill. Berdaq, Ajel, Lodeli, Sol nol. Jahan nol, Qareke nol. Golza, Ligon, Murat Esport eki kill. Isko, Deputat, Vika eki kill. Tajanov, Tumaris, nol. Bounty bir kill. Sayajiyan eń kóp kill igrok desek te, segiz kill. Tak. Один Sayajiyan segiz, молодец. Sayajiyan eń kóp kill igrok. Heron eń jaqsı igrok. Sayajiyan. Eń aqırı kill alıp komanda ushın top 1 alıp bergen igrok. Top. Чё там, ne isteymiz, jege? Ne qılamız al? Jeter búginge, ya, negizi. Jetetin shıǵar. Búginge jetip qaladı-aw. Дома или? Kettik. O, bolsa oylap kórem. Natan, raxmet, raxmet. Usı waqıtqa deyin jetedi degen birinshi adam sen boldıń. Raxmet. Tórt match oynadıq ǵoy. Topılǵanda eki match dep edim. Oynadıq ǵoy baǵanadan keyin. Tak. Há, barım. Qatıl. Qaytpaydı. Mafiyanıń ne? Mafiyanıń izine ere bermey-aq qoy, qaytpaydı ol. Aytıstan. Yaǵaw. Qoy, jege. Dem alayıq. Короче, saat 1:33. Mınaw erteń erterek baslawǵa háreket etemen. Raxmet barshańızǵa, búgin normalnıy kún boldı. Doshe. Tak, jege, raxmet, búgingi kún zor boldı. Erteńge deyin kóriskenshe, ya. Saw bolıńlar. Raxmet, raxmet, bratan, от души. Sen de bir kanal 100 mıń, 100 mıńǵa jetiw árman shıǵar. Quday qálese, planlar bar. Orınlanıp ketse, izbe-iz. No, búginge jetedi, jege. Kóriskenshe, saw bolıńlar. Пока, пока. От души, мафия, raxmet.